Þrír tilvonandi EM-farar, þær Telma Ívarsdóttir, Áslaug Munda Gunnlaugsdóttir og Alexandra Jóhannsdóttir, voru allar í byrjunarliði breiðabliks í dag. Það dró til tíðinda strax á 9. mínútu leiksins þegar Birta Georgsdóttir brunaði upp hægri kantinn og fann með fyrirgjöf sinni Klöru Sigurðardóttur sem var eftirleikur nauðveldur. Á 17. mínútu hæfði fyrirgjöf Söndru Maríu Jessen Natasha Anasi í höndina en norðankonum varð ekki að ósk sinni vítaspyrnu. Á 36. mínútu fékk Hildur Antonsdóttir svo dauðafæri til að tvöfalda forystu breiðabliks sem gekk ekki og 1-0 staðan í hálfleik. Hildur var aftur á ferðinni strax í byrjun síðari hálfleiks þegar hún leka varnamenn norðankanna áður en hún lagði boltan fyrir Karitas Tómasdóttur sem kom breiðabliki í 2-0. Karitas lét ekki þar við sitja og var aftur á ferðinni 7 mínútum síðar þegar hún kom boltanum í markið eftir klafsinn á teig Þór Káa. Natasha Anasi neldi svo síðasta naglan í kistu norðankvenna með fjórða marki breiðabliks eftir hornspyrnu á 82. mínútu. 4-0 fór leikurinn fyrir breiðablik sem vinnur þar með sinn fjórða leik í röð og er aðeins stigi frá toppliði Vals sem áþóleik inni gegn Þrótti í Laugardal á morgun. Tíminn klárast á morgun með 4 leikjum en eftir það tekur við rúmlega mánaðar pása vegna Evrópumótsins á Englandi. Þá tók Selfoss á móti Afturöldingu. Eftir hálftíma leik skoraði Jade Gentil glæsilegt mark og kom botnliðinu yfir og var staðan 1-0 í hálfleik. Á 67. mínútu mistu heimamenn leikmann af velli með rautt spjald þegar Áslaug Dóra Sigurbjörnsdóttir var rekin af velli. Ekki voru fleiri mörk skoruð í leiknum og náði Afturölding gríðarlega mikilvæg 3 stig. Liðið enn á botni deildarinnar með 6 stig en Selfoss í 6. sætinu með 14 stig. Fyrsta mark leiksins kom eftir 15 mínútur þegar Ástís Karin Halldórsdóttir skoraði af miklu hálffylgi og kom gestunum 1-0 yfir. Staðan 1-0 í hálfleik. Í upphafi síðari hálfleiks náði Þróttur og jafna metin og var þar á ferðinni Katla Tryggvadóttir en hún fædd árið 2005. Ótrúlegt efni sem hefur skorað 5 mörk í deildinni í ár. Aðeins 1 mínútu síðar komst Valur aftur yfir með marki frá Sieru Hintsen og þar við satt. Valur því enn á toppi deildarinnar með 25 stig og hefur liðið unnið 8 af 10 leikjum sínum á tímabilinu. Svo sá það alveg á báðum liðum að þau eru orðin þreytt og er hérna búið. Leikurinn fór ekki vel af stað fyrir heimamenn en Caroline Van Slambrook var fyrir því óláni að skora sjálfsmark þegar 10 mínútur voru liðnar af leiknum en fyrirliði Keflvíkinga Kristrún Ír Hólm dúndraði boltanum í Caroline og þaðan fór hann í netið. Kristrún Ír Hólm bætti upp fyrir mistökin sín á 24. mínútur þegar fyrirgjöf hennar fór í netið. Slæm mistökja Kornelíu Sundelíus í marki KR. 5 mínútum fyrir lok fyrri hálfleiks fekk Rasami frábæra stungusendingu inn fyrir vörn Keflvíkinga og afgreiddi hún boltan í netið 2-1 fyrir KR. Keflvíkinga náði sér ekki á strik í seinni hálfleiknum og gerði Kristrún Ír Hólm sjálfsmark 5 mínútum fyrir leikslok og staðan orðin 3-1 og þar við satt. KR samt sem áður með Íbjöfaf mættust síðan seinni partin í Garðabænum. Eftir nokkur rólegan fyrri hálfleik náðu heimamenn að brjóta ísinn þegar Úlfadís Úlfarsdóttir skoraði fyrsta mark leiksins 5 mínútum fyrir lok fyrri hálfleiks. Í upphafi síðari hálfleiks gerði Jasmín Erla Ingadóttir sér lítið fyrir og skoraði 2 mörk á 2 mínútum og allt í einu staðan orðið 3-0 fyrir Stjörnuna. Það var síðan Katrín Ásbjörnsdóttir sem kom Stjörnunni í 4-0 10 mínútum fyrir leikslok og þar við satt. Stjarnan í 3. seti deildarinnar með 19 stig en IBF í 4. með 17 stig. Nú tekur við löng pása í bestu deild kvenna vegna þáttöku íslenska landsliðsins á Evrópumótinu á Englandi og fer því 11. umferðin fram í byrjun ágúst.